Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кубокӗ ҫак ятпа Пушкӑрт Республикин тӗп хулинче ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсен регионсем хушшинчи чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Атӑлҫирен тата Урал тӑрӑхӗнчен 20 ытла ушкӑн хутшӑнчӗҫ. Ку йышра Чӑваш Республики те. Тупӑшӑва Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд, Раҫҫейри паралимп комитечӗ тата ҫӗршыври спорт министерстви тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Волейболла вӗсем ларса выляҫҫӗ. Ҫапах та мечӗке ветерансем ӳкересшӗн мар. Кашни ушкӑнах ҫӗнтерме ӑнтӑлать. Ҫапӑҫу хирӗнчи евӗрех вӗсем пӗр-пӗрне тӗрев параҫҫӗ. Ушкӑн пӗр чӑмӑр пулсан кӑна ҫӗнтерме пулать. Ҫак шухӑша кунта кашниех пӗлет. Чемпионатра пӗтӗмпе ултӑ енпе ӑмӑртаҫҫӗ. Волейбол, пӑшалтан тӗл пересси, алӑ вӑйне виҫесси, ухӑран пересси, пауэрлифтинг, сӗтелҫи теннис. Ваши выиграет обязательно. Ребята у меня рвут уже всех. Я служил в спецназе до этого. Приняли с радостью. В Гудермесе прошел переподготовку в Руси, Российский университет спецназа. Получил первое ранение, вернулся домой, две недели дома отсидел и обратно поехал. Получил второе ранение. Ну, контракт закончился, вернулся домой. Сейчас вот подлечусь и все-таки собираюсь обратно еще раз поехать. Ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсем спортпа туслӑ. Спорт кулленхи пурнӑҫа кӗме те пулӑшать. Халӗ вӗсем паралимп юхӑмне кӗрсе кайса ҫӗршыв чысне спортра хӳтӗлеме пуҫлӗҫ. Алексей Зотиков, Гульшат Фалеева, Радмир Халитов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.